Halleluiah. Hun hoih hun pha hong pia mate biakpa Pasian a thakin ah, a masa in pahtawi nuam ngiat hang. I tan ciang mate hong gualzawhpih to i biakpa Pasian in ah phatna ngah tawntung hen la. Tu masiah lasate ta leh, a kuamah ciat nak na siat mahmah in, Siapa Pau Kawm tel leng hih tawh dong ciah leng a hun hi napi in, ahi zongin a mate a meh mah kisam ahih manin ah ci-in ah kong ding veve hi. Hehpihna tawh a nung lama te mate hi a awng hi ven. Pai phei vo. Kisam phei ni. Pai vo, pai vo. Pai phei vo un la. A mailam pen vot zaw lai maw. Pai phei vo, pai phei vo. Nong pai phei lian uh ciang hun kipan ni maw. Neh phei vo, neh phei vo. Zum na di hi lo e maw, hih teng pen Pa inn sung ahih cianga. Kidawh phei deuhdeuh vo, kidawh phei deuhdeuh vo. Kidawh phei vo, kidawh phei vo. Kimu ngi nge leng manuam e maw. No dong ngen ding, ken dong ngen ding, tawh khoi lamah sim tak hi, neh phei vo. Ya. Hehpihna tawh, piano tumpa in hong huhel la maw. Neh phei lai vo, neh phei lai vo. Tony, Tony, ya, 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 ong e. Ok, lungdam hi mate. Hih bang a thu i kiman diamdiam pen kha vai mahmah mawk e. Halleluiah. Mi a mailam kituh kiphul ken e nung lamah dim cih pen hi thei lo ahi ve. Halleluiah. Ina tuni mate hih bangin a hun hoih hun pha hong pia i biakpa Pasian minthang hen la. Tua bek tham lo ina hun mate hong pia siate le upaka makai mimal kim khat ciat, amau hong kizang le kilawm zaw hi napi ina kei bang leltak hong phawk kha ahih manin nakpi takin ah lungdam ing. A masa in ah lungdam kohna ka nei nuam a. Tukal sung pen dam lo ci ding maw, dam lel ci khat pian. Ka el teng pen likhu dan pen a om den e. Na sem le zong nuam lo ci hi. Bangbang hi leh ci tuni zato kilakin ka mawhna sa lawmte nih vei khawng zato sun pah, zatopi khawng mawk paisak tam maw ci. Ahi zong Pasian hehpihna tawh hoih lel ni teh hi tawh cel la hoih keng pai kik in ci ina note tawh kimukhawm thei dingin mate Pasian in damna hong pia. Tua hi kei leh hun zong zat ngap pha lo e. Ahi zong a siapa kei la mang khin ta kai cia ka ngap ngap a ding ding cih sawm in. Tu zingsang ciang a bangbang hi leh zato pai mai ning ei ci sikhan kilak ka kilak cia kei lametna sang Pasian in a hoih zaw ngelsak in zato in sut khit ciang nuam in ka hek khat hong nuam. Tua hi kei leh na hak ci ding la na hak lo ci khat ah pai e. Dim kei ci khat hi ina. Ahi zongin Pasian in tu dam taka mate note mai-ah ama hoihna teng pulaksak thei dingin ah hun pha hong pia ahih manin nakpi takin ah note mai le Pasian mai-ah lungdam hong ko masa nuam ngiat ing. I thulu lamah paito pah ning mate. Nai sia lo ahih takteh sau ve ngen sawm kei ning. Amah nai khawng i et khelh leh saupi tak kipai thei in maw. Ina na lunghimawh lo kei un la. Sau vei lo dih hi ci khat mate. Taren kawng ngen nuam masa ing. Kha Siangtho hilh lametna cih thulu kong nguan a. Bang hangin ah Kha Siangtho hilh lametna cih nguan ka hiam cih leh mihingte in ah i nuntakna sungah Kha Siangtho pha lo in ah i lamet hun na tampi tak om thei a. Ahi zongin Kha Siangtho lo tawh na khempeuh hi thei lo ahi lam pen tuni in ah mate hih munah kikumkhawm leng hun ngiat hi ve. Hi in ah Lai Siangtho hilh lametna i cih takteh lametna i cih mailam hunah a kizom ding mate. Mailam hunah hong pai ding, ahih kei leh mailam a, mailam hunah i tuah ding thu. Tun ei teng bang pen si ding ngak hi napi hangin, ahi zongin tawntung a dinga thalawhte hi ve. i hi na. Tawntung a dinga lametna tawh a nungta Kha Siangtho hong piak lametna, Lai Siangtho hong ngen lametna tawh a nungtate i hih cianga tuni-in nong paina pen man nei a, mawk suak het lo dingin ah kingen nuam hi hang. Si dingin nuntakna bangmah lametna mel, ngelna mel kician nei loin si dingin kingaihsun leucin kum 60, kum 70 sungah i nuntak hun sungin zong bangmah mite en dinga om lo cih ngaihsun leucin tawntung ngah kei lailai lehang nang le kei in i mailama i nuntakna ding, i sih khit ciang bangmah thei lo, a kel bangmah a hi milmel ding dan khawngah a ngaihsun kha mawkmawk kiom kha zanzan thei ahi ve. Hi lo ahi. Nuntakna pen a kipan ding hi pan ahi ve. Pasian muhna panin tu lai santaka misi i hi a, ahi zongin ei pen a hing tawh kibangsa mate. A la maw le bang maw khat a si a, a si dinga nungta maw, ai ke a nungta dinga si cih khat om se ven maw. Tua bang pen ngaihsun leucin khiatna nei mahmah a sa kai ve kei bang. Hi ci ziau, hi ci lawh ziau leng bel lem ziau tawh kibang napi in a si dinga nungta maw, ai ke a nungta dinga si i hiam cih khat tuni-in ah mate, i lungtang sungah kibomin tun kei tuni ka kikhopna ka lametna mailam ka ngaihsutna ai ke le hong tung ding hunah kei a ngai lam mah maw, ahi kei leh Pu Abraham aw, Lazarus tui tak khat bekbek kamah hong taksak ve a ci lam khawng i ding kha tam. Tuni-in ah mailam a nuntakna i ngaihsutna taktak sungah nungta in Jesu sung mah kiphut ngiat a, lametna khat, Lai Siangtho hong piak lametnate nei in ah a nungta mawkmawk, a nungta mawngmawng hi lo a, thu um lo mite bangin kalsuan in ah i ut a nuam hi, ai ke i te i sap i duh i bangte malden dinmunah i dil loh nadingin ah mailamah i cih in hong tung ding hunte lahna ahihna tuni-in ah mate, a masa in ah introduction dan in ah kingen nuam ngiat hi hang. I inn tu-in ah Pasian bia dingin i pai lai santakin Pasian adingin ah i galvan i pom a hiam? I lungtang sungah i puak hoih mahmah na ven ahi zongin Pasian bia dinga pai, Pasian tawh kizom dinga pai, sitai tho ding hi lo hi ve. Ei khamtung pau in pau ni cin lo kuana kipai hi mai ei ve. Pasian bia ding, Pasian huanah, Pasian lenga huanah ama thu nungta lungngai ding, amah tawh kiho ding, ama kammal a sin ding i hih cianga Lai Siangtho pua lo ah i pai pen tuni-in ah a pai ngam veve i om le zong Pasian in a thakin lawng hen la. Sia Kham Khual Pau le tuni pen tangpi khawng hong pai ngawp le zong na na theisiam un la, kideihsak lua i te maw? Sitai tho dingin hong pai dah vo, kei bang khat veng ci nuam kai ve. Hun nunung ding cih bekbek kingen ta. Tua bek tham lo, a man maw man lo maw bel thei lo. Tu nung zani zanal khawng banga Lebanon mual kitam hi cih khawng kingen ahi ve. Topa Jesu hong dinsuk ding ciang tua mual kitam ding ci ahi cianga ngaihsun leucin hun nunung hi ta. Nuntak mawkmawk tawh nasem kuan ciah zel, tua tawh i nuntak ding pen deih kideih lo lua hi zaw i hih man hi maw? Kingai lua, ki-it lua i hih man hi zaw hi. Hun nunung sungah nang le kei in ama kammal vom lingleng, pua lingleng zo lo hi mawk leng, i nuntakna khatvei kisit pha a, Topa, kei nang kiang hong ciah ding hi mawk leng, hih dan tawh hong ciah ding hi leng, na mai-ah kong dawng ngam mah tam ci kha dei. Nidang lai khualam ka om lai uh lawmte India pan ang ciahsuk uh in, saklamah buaina om man ang ciahsuk uh hi. A innkuanpihte kiang a tun teh, a innkuanpihte sum nong pua na cih dong lian lo napi in amah kisungsia mawk e. Sum thalawh a pai, sum pek khat zong pua zo lo, lamsap tawh va ciah cih dinmun ahi ve. A thu a la pen a hoih a ciah hi lo ci ni. Hi tengah ei thu um hi thu um lo buaina tawh hong ciahsuk hi napi in, bangmah a puak loh takteh, ko pen lawm khat ka hih mah bang vua kilumkhawm in thu kong kikum zel in ah, hih dan dinmun tawh khat vei zong ka inn ka zuan nawn kei ding ci mawk ahi ve. A inn, a nu kiang, a pa kiang a ciah hi. A sanggamte kiang ciah ahi ve. Sum pek khat zong pua lo. A thu hoih a ciah ka cih ciang, ciah nuamta ciah khawng hi leh zong phadawm lai, kisuanhuai zaw deuh ci ni. Ahi hang amah a ciah hun lopi a ciah hi napi in, sum pek khat zong pua lo ahih ciangah, a nu a pa'n zong telsiam, a sanggamte telsiam mah napi in amah kisungsia mawk ahi ve. Kei sum zong pek khat zong pua lo hi mawk. Tuni in zong na nuntakna khat teh kisit pah inla, Pasian mai-ah ciah ding, thukhen ni-ah Pasian mai-ah pai ding hi lehang, na nuntakna nang le nang Pasian mai-ah na kilak ngam tam? Amah i maitang Jesu mai-ah i suak ngam mawk tam? Tuni-in ah tua mahmah ngaihsun pha in ah, kihanthawn phapha nuam ngiat hi hang. ZCF Hatamas-te pen kitel lo nemnum cih om ding pen kideih lo ngiat hi ve. Halleluiah. A laklawh kingah lo ahi. A laklawh kingah lo ahi cih tuni-in ah ngen nuam ing. Lai Siangtho Rom a lian 8, a neu 24 le 25. A lem tam maw? Lem kei le la, ei a tek sim ding, mate ei a tek sim leng i version kibang lo maw? Ahih ciangah cih tawh kong khak hi in. A lem kei le la phamawh lo maw? Ana huai. A senpi kei leh phamawh kei maw taw. Rom laikhak a lian 8, a neu 24 le 25 i sim ding a. Khat, nih, thum. Hih bangin lametna i upna in eite hong honkhia khin hi. Ahi zongin i lamet pen i muh ciangin tua pen lametna i nawn lo hi. A muhsa nate lamen nawn hi a, lungduai takin i ngak thei hi. Ken khat veng sim ning maw? Hih bangin lamenin i upna in eite hong honkhia khin hi. Ahi zongin i lamet pen i muh ciangin tua pen lamet hi nawn lo hi. Kua in a muhsa nate lamen nawn ahi hiam? I muh lohte i lamet ciangin lungduai takin i ngak thei hi. I simkhiat kammal a za ngai mi mate i tancian a Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Tuni-in ah i gensa mah bangin tu laisan takin phone khat deih hi ve. I ngah khit ciang tua phone lei nading lamen nawn lo hi ve mate. Ahih manin tuni-in ah i nuntakna tawntung cih pen hong pai ding, tawntung nei om nai lo ahih manin tawntung a ding i lamet ding hi mawk ta hi ve tun. Tawntung a nei khin i om na, om nai lo mate. Si pelmawh ding hi mawk. A lamdang lo penpen sihna ahi hangin mihingte a lamdang penpen bangah i ngaihsut khat hi mawk hi. Ahi zongin tua sihna in tua ci kei, tua ci kei ci hi kei zaw in tuni-in ah koi mun koi mualah, koi ngamah, bang natna tawh, ahih kei leh bang accident tawh si ding maw, bang natna cancer bang maw tawh si kha mah ni. Ahi zongin na sih ni takteh na tun nading mun kitel cian peuh lehang tua sihna in nang hong lunghiangsak lo ding hi. Ei bel kei a kipan a nasa khat omin hi leng mi khawn kithoh kha pahpah mawk ahi ve. A nat mah ding hi, a sat mah ding hi. Na siatsim, i siatsimin Pasian in hong mi khawn hong thoh leh i thuak zo tam? Ei thukhen diang kisawl lopi a, i sih dan ding kingen thei lo ahi ve tun. Pawlkhat cancer tawh si om ding, pawlkhat accident tawh si om ding, pawlkhat ihmut suak a si om ding. Phamawh lo. Ahi hang na dinna mun pan na sih phial leh zong, tu lai sang ka dinna pan ka sih leh zong, kei a dingin tawntung tuuno laibupi sung ka min om khin hi, ka lamet in tua hi cih ngam bilbel ding kisam hi ei. Tua a dinga tuni-in ihmut cim lo zenin a hek nuam lo hang pai zong om kha nuteh, nasem vive i hih manin tawl ngim vive hi kha dih hi hang. Ahi zongin tua tawntung i ngah theih khak leh, tawntung nuntakna sungah ka om theih khak leh cih lametna tawh hih mun a pai hih manin, tuni-in ah i lamette beidongsak lo dih hang a. Si leng kei ka tung kha tam, tua ci kei kha ning cih nemnum a om lo dingin ah ei le ei kisit in. Tun ken Pasian thu ngen kai ve. No Lai Siangtho tawh na tai ding e. A kituah le bek na um ding. A kituah kei um lo dih lian. Kei Pasian hi lo kai cianga. Tua hanga Lai Siangtho pua un i cihcih tua hi ve. Lai Siangtho hong pua un. No en ding, ken hong sim, ngen ding, ka ngentehna tawh a kituah kei leh um lo ding hi mawk hi. Pasian in bangci na pehtawi kei un la, na lakhia kei un ci mawk ahi ciang maw. Tua sungah ei lampang pana i hih theih, i kisit theih in, Lai Siangtho pupua a i et a, i ciapteh a i hih in pen, i nuntakna pen i theih loh kalin tui a na kibuakbuak ahih lam pen tuni-in ah a telsiam kim ding Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Lai Siangtho i ngen lametna in mate, mailam thu tawh kisai ciang bek hi loin, Pasian kamciamte le hong lahkhiat thute tungah a kinga lametna ahih manin, lungtang sunga khamuanna le lungmuanna tawh lametna thu masa ngen nuam hi hang. I lungtang sunga lungmuanna i cih takteh sih khamuanna hi mawk hi e. Mi pawlkhat in, nang a Pasian thu ngen nuam, zato pai la ngen ve ci e. Tua zato midam lote kiangah tua ngupna thu i ngen kei pen ei zong kilum ngei ai ve. I ngei khong kuamah pau sesu kei le kihut lel e. A hangin bang hiam cih leh i lamet kibei pong e. Kei bang dam sinsen a lum kai ve. Natna om lo, amau zong mu lo, zong lumsak hi veve. Tua zong pei lametna bei mawk ai ve. Bang lo khat ka hi tam, ka koi ci tam. Hih tengah si hi leng kuamah om lo ding ci khawng e. Tua pa dam sinsen kai maw? Ka natna zong om lo. Min zato a lum leng ante kine thei lo ci. En bel hawm thawh i pawt e. Kian ngiaungiau hin maw, an puakte kai sia kici le lai. Dam lo liang i ca maw? Tua nangawn pei i lungneu ai ve. Ka ngente nom nai na. A dam sinsente kiang mah lungdam thu ngen pah lem bek a dam mel lo ten pen kul kei siang ci lel din maw? Tua pen i missionary pen ong ngen lo fail mahmah lai ding. Ngah vet lo ding, ong mudah ding lai. A telsiam kim ding Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. I dam lo khawng ciang Pasian maipha i zon pat pen Pasian bil pan zong khum mahmah ding, khum lo ding ci lo kai aw. Khum lo ding. Ahi hang dam lua kisa, sipak dingah i kilamet loh lai santak khawng mah Pasian maipha i zon pen Pasian a nak lungdam mahmah hi zaw e. Ei bel Natna khawngin hong buam pian leh Topa, Topa ci samsam maw mate. Pasian dah pakhuang di lo ei aw. I dah pakhuang di lo ei. Dah pakhuang khawngah i neih khak mawk le bel lem het lo ding ahi ve. Ka ngen zel mah bangin ah ka pangdam lote Topa tung ka hih theihna sunsun tawh vat to kha ka hi ve. To ka cih ciang Topa, ka pa dam di deih lua ka hih cianga Topa, ka pa hileh zong a nuntak kei theih cianga kipan am nang a dinga bangmah pilna siamna nei lo, Sunday school sia sem. A hih theih banga nang a sem, nang na sem buanga mihingte i kiletsak baih dan. Kei dong ka hih theih tantan nang a dinga Topa thu ngen inga, ka khitui zong a luang ngei lo zah dong a luang hi ven cih dong Pasian tawh to ci ni. Ka cihnopna ah ka hih theihna tawmcik khat bek om pen tua teng suang mawk hi ve. I hoih penna zong Pasian mai a bel puan sia hi lo, bang zo nai lo hi lai cih ngaihsun leu cin, i hoihna tawh mah va to ding pen kisuanhuai mahmah mawk ahi ve. Ahi hang Pasian in hong nusiat ma deuh in ah ka nuntakna sungah khat hong kilo in, leitung a dingin ah ama mission field cing ta hi ding hi cih khat ka lungsim kilo in, tua a kipanin la tawlsa ta samin nang ama dingin ah hoihsa ta na hih leh samin la, ahi zong leitung pa nei nawn lo ding ka hih man, ken hong khah kha zel ding ka hi ci pah ka leng ka hi ve. Mihing hih cianga ken hong khah kha zel ding hi, ahi zongin nang hong khah ken aw ci ngiat ka hi ve. Halleluiah. Leitunga pa ding nei nawn lo ka hih ciang ka pa ding pen nang hi ta na hih takteh, leitung vai-ah zong hileh, vantung vai-ah zong hileh nang hong len ding na hih takteh, a kithei lo khawng neih kineihsan ken aw ci ta ka hi ve. Tua ka cih ciang ka vai hong zang peuhmah in, a sih ciang zong khitui Pasian thupha tawh tam luang nawn khol lo pah lele maw. Kei ama kumtan ka dam nading ka hanciam ding hi zaw hi. Ahih kei leh ama sepsate sang ken na ka sep dawk kul in ci cih lampangah Pasian ngaihsun theisak a, khat veivei ciang tawmvei i hih theihna tun kikhawm, kikhawm ih ciangah i ciah lam ciang pute khawng tawh kituak nawn lo ding cih lampang pangah mihingte kingaihsun pah lele. I kikhop pen a ngah a sawm pahpah hi. Ahih kei leh Pasian biakbuk sung pai cianga nasep khawng senpi nawn, senpi paisuak ding bangmah piatana om lo cih lampangah lai cianga mihingte ci ding maw, ei thu um mite ci ding maw, a tampi tak a kileheina, a ciah kikna in pen tua hi mawk ahi ve. Ei tawmno hih khat pen deihtak ve Pasian hong hih pahpah le ki-ut. Tua in pen i khamasuan ading, ahih kei leh i lametna ading, ahih kei leh i lunggulhna ading, i masuanna, i lametna tampi tak pen kikhak hi a ci hi kei bang. Tua kipan bel a si nuamte si ding a ci lian. Ka nu tawh ka kiho ciang tua dan mah hi pah. Koikoi ah i om zong i nuntakna pen kingen thei lo hi. Ahi zong van a kimu dingin a kilamen hang. Tua bek hi mai e ve. I kihsak thei khat zong om het lo ahih cianga leitungah omkhawmin vantung i kikhen leh a mawk napi hi lel hi a ci ka hi ve. Lamka bom a kikhen ding, a mi kithei lo ding hi, ka nu hi, ka pa kithei lo ding cih khawng i lung a hial leh, mihaupa le Lazarus tangthu na sim leu cin, mihaupa Lazarus aw ci thei ahih takteh tel mahmah hi mawk ahi ve. Mi kitel mahmah ding cih pen tichia mahmah mawk ahi ve. Na sanggamnu, na sanggampa ding, na nu na pa adingin na khitui na luan nai na, i sanggamte i deih a bang nai lote ading thu i ngetsak nai tam? Nang Pasian in hong khelbaihna pen tua teng a vei ding a hong khelbaih ahih lam pen i mangngilh lel lo ding. Tua teng a kaikhawm ding a ke tua teng a hanthawn ding tua teng a holhthawn ding a ke tua teng a paipih ding a Pasian in hong khelbaih hi nginge mawk ahi ve. Tuhun tak ciang zu ne sa ne bek piangthak lo kisa kha in ah, zu ne sa nete piangthak vanglak le kikhel vingvengin a ne lo i neu a kipan a piangthak dan lah bang bangmah lah su lo. Tuate pawl pen lum le hak mahmah ci mawk uh ei maw? Um ing. Um ing. Bang hang? Lai Siangtho bang ci Sunday school khawng lah pongman kah. Pasian thu lah i zak ding teng zak hin. I zak tawh kitung lo ahih ciang maw, i neih leh i san leh bek ahih cianga tuni-in ah kitel mahmah i hih kei leh kisit phapha mai ni. Tawntung a dingin ah i lametna pen lametna hoih lo hi loin lametna Lai Siangtho hong piak om takpi ahihna mate lametna i tel nginge ding kingen nuam ngiat hi hang. Leitungah i nuntak sungin bangmah i sep zawh loh hang, i kha nuntakna dingin ah na khempeuh i lupmun tungah kisem thei a, i hihna khatpeuh tung kisem thei in Pasian makaihna tawh mate, Pasian ompihna tawh na khempeuh kikalsuanpih thei a. Kei bang pil lo lua, siam lo lua hi kei leng ka hih nop tam petmah e. A hanga khat veivei ciang mihing hih cianga tua teng khawng man ang hen veve ci ni. Ahi zongin hong kicuah pak leng mission center bang ka pai nop a sawt, a sawt ahi ve. Pai ding hi leng nang bang thei ni a cih khat kei le kei mi khawng om den kei e. Pai ngam lo. Lawmte pai in ci. Bang ngen mawk ding. Amau pen a sukha bek hi in a Pasian thu thei lo hi lo mawk ahi te maw. A sul le zana Malaysia te aksan in a ning phial uh ahi te maw. Zak cita za uh e siang ngen a. Ni khat a nai 4 sung ahi va kingenpih. Amau nitak devotion nei lai leh a tawm penpen nai 5 nai 6 pen Pasian thu ngen citak kingen hi mawk ahi te maw. Cih khawng tua bang tawh pai toto 2013 pek pan ngaihsun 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 to. Suakkhia zo mahmah lo ahi zong Pasian in hong makaih in zumpipi va sik phei in ka ummawhna sang nuam, hoh nuam zaw vet. I mel thei khawng om seisai lem mel lo ci dek in mah. Ai hang i pilna hong ki-etteh dih le kuamah hong etteh dih om vet lo ahi ciang maw. Ai hang a Pasian hoihna i pulakna hong en ding uh in amau tua tawh lametna khat hong nei thei ding cih lunggulhna tawh kikalsuan ahi cianga a piang bangbang hi hen o ci-in suakto in. Tun bang hun nei hi leh a ki-ut pahpah phial hi leh bung zaw zaw pai ve. I hih theihna tawh na khempeuh bangmah kikalsuan khia zo lo a, tunga pa lametna muangin ama sungah i kip nak leh na khempeuh piang thei dinga mate. I sunglam lametna, i geelna lametnate Lai Siangtho sungah om a, lametna a bei dong ding lametna hi loin Lai Siangtho i lametna hong piak taktak pen tawntung a ding ahih lam mate tuni-in ah thu masa kingen nuam hi hang. Tuni-in ah Rom a lian 15 a neu 13na thulu dingin ah Kha Siangtho huhna tawh note lametna a khan semsem theih nading ci hi. Kha Siangtho huhna tawh note lametna a khan semsem theih nadingin lametna a hong pia thei Pasian amah upna, amah na upna uh hangin lungdam le nopsakna tawh note hong kidimsak ta hen. I lametna a khan semsem theih nadingin i kha an ahi Lai Siangthote simin, ahih kei leh, bang ei a, tua la khat, na kha dingin thu ngenin cihte tuni-in ah i sep ding hi mawk ahi ve. Piangthak ing, Jesu Gumpa le Honpa thei ing ci-in Lai Siangtho sim ding khawng, thunget ding khawng, mangngilh pahpah, mangngilh dinden i hih mawk le bel khatvei kisit pha ding hang a, ka pianthakna in Lai Siangtho sunga kingen pianthakna ahi kha tam maw ci khat mate. Lai Siangtho sunga pianthakna in pen i kha ante pen Lai Siangthote ke thungetna cihte, Pasian tawh kihona cihte ke tawh hih ding ci mawkin, en tua teng hih lo i hih leh bang kha an la mai tam i neknek. Facebook kha an maw, TikTok kha an khawng ahi kha tam. Tuate en kei ni a ci ka hi kei a, i lametna a khan semsem theih nading i sep ding. Late nambat 43 tang 5na sungah, bang hangin lunghimawh in ah kha kunkun ding ka hiam? Ka Topa sungah lametna nei ning. Kei a honkhia, a huh, a hong huh ka Pasian ka phat kik nawn ding hi ci ngiat ahi. Bang hangin a nang tuni in ah Pasian thu lo tawh, ai ke Pasian la lo tawh, ai ke dongin ah Lai Siangtho kammalte sim loin a dang a hoih in ah lunghimawhmawh. I hun a bei ciang Pasian tho, Pasian kammal sim ding khawng phawk pan. Ang lo, dan sawt tate lumlel ning ci. Zingsang ciang lah nai lap kei kha leng cin thu ngen man nawn lo leuleu. Pai zel, sun ciang buai, nitak tung leng tawl, tua teng tawh kipeipei hih manin i sunga om pen a nungta ahih mah bangin ama an ding, ama tui ding, a ke ama thahat nading pen Pasian kammalte i mopmop, a ke Lai Siangthote i simsim, Pasian thu kingente ngaingai, Pasian tawh kihoho i hih kei leh i sunga a om kha pen hong vul dinga, lametnate hong khang semsem lo zaw dingin, nidanga na ngah ngei khamuanna, a ke nidanga na muh ngei lungmuanna, a ke nidanga na lamet ngei lungmuannate hong kiam zaw dingin nang le nang mi khawn kithoh ding cina. Kei a piangthak mah kaina le ci hong pai dinga, tuate in Pasian kiang pan hi loin ei i pawizawh mu pan hi kha dinga, tuni in ah i kha lam a hat semsem nading, Pasian tawh i kinaih semsem theih nading, ama kammalte simin Pasian tawh kiho in, Pasian khephung mah tung tangtangin, ni khatin tua dah cih om kei, kantat lehang i sanggamte i thupna tawh kibang kha ding ahi te maw? Kantat kei ni. Ahi zongin Pasian in ni khat ni takteh, Pasian mai i kilak takteh hun nei keng khawng i cih mawk leh na hun hi teng hi ei ci-in ah i phone sung ki-en thei ve maw, i zatzah. Tua dan khawng hong lak ding hi mawk leh i mai i hum kha diam ci khat tuni in ah thu nihna ah kingen nuam hang. Thu thumna le ka tawpna dingin ah upna i neih ciangin i muh theih nai loh i lamette ngah takpi ding cihna ahi hi. Tuni in ah tawntung a dingin hong tung takpi ding, zipipa hong pai takteh kei a mo dingin ah ciah ning ci-in ah tuni in ah lametna tak tawh a pai hi a, a tun nai lo hangin, i muh nai lo hang hong tung takpi ding ahihna tuni in ah mangngilh het lo a, Hebru a lian 11 a neu 1na sungah upna nei i cih ciang i muh theih nai loh ci ei maw? I muh khitsate ci lo ei. I muh nai loh i lamette ngah takpi ding ci-in muanna lungsim neihna hi ci mawk hi. Nungak le tangval tamzaw i ciang nungak khat ngai-a i sah pen ngah takpi ding ci muanna tawh kisai ve maw? Khat veve a fel hang, i ngah lo hang. A hang i sah masak a pen ngah ding ci-a lametna tawh kingah a kisai ve. Tua dan hi lo maw? Hong pai takpi ding. Na ngah le na ngah loh pen nang lampang pan kisai bek dingin amah pen van le lei a mangthang zongin ka kammal a mangthang ngei lo ding a ci pa hi ve. A telsiam kim ni Topa'n thupha pia ngiat ta hen. Ama kammal pen a cih zong mangthang lo ding, a mangpai ding hi mawk ahi. Tua hi takteh nang bel mangthang thei ding, ama kammal mangthang lo ding ahih teh, ama kammal muangin upna tak tawh lenin mate, deih takpi-in ama khephungah tungin ah amah tawh kithuahin i upna i muh theih nai loh hangin Pasian pen om takpi hi. Koi-ah tuni in ah i nuntakna hu i san lai ciah pen Pasian ompihna pen i mangngilh het lo ding. Muanna cih pen a om ding mun i tun nading pen muanna tak tawh len a, len kip a, nuntakpih a. Ni khat ni takteh Pasian hong pai takpi kei kha leh ci lo a, hong pai takpi ding a. Tuni in i nu i pa in hong keng thei nawn lo ding, i unau in hong keng thei nawn lo ding, i sum i pai in zong hong honkhia thei nawn lo ding dinmun ding hi ta ahih manin, tuni in i sih khit ciang thu kigensak ding cihte hi thei nawn lo ahih man, i hin tang lai mah i khentel sitset ding pen tuni in ah a kihanthawn leh tha kipia nuam ngiat hi hang. Khat vei en kik leng, i sunglamah lametna i cih pen i lungtang tawh muanna taktak i neihna hi a, Pasian kamciamte tung takpi ding, hong pai takpi ding cih lametna taktak i nuntakna sungah lakkhia in, i ngah ding lametna, i ngah ding lungmuanna taktak mangngilh lo, a thei kha lo cih dan lampang hi lo zaw in, Pasian ompihna sungah zungthuk kha a, Lai Siangtho hong hilh nuntak tawntungna pen, a kilamet tawntungna pen a nei kim ding Topa in thupha pia hen la. Kha Siangtho huhna tawh eite lametna a khan semsem theih nadingin ama kammalte sim ni, amah tawh kiho ni, ama khephungah ciah ni. Na dangdangte sang Topa kong it zaw hi, i ci ngam mah hiam? Ken ka ngen hang, ken zong tua cih zo ing ci-a ngen ka hi kei a, kei le kei zong a kihanthawn mate, kei le kei zong Pasian a dingin ka hun ka khen zawh semsem nading a kihanthawn ka hi zaw a. Mi pawlkhat in aman ngen kangkang in bang aman zui lo ci om thei ahih ciangin, kha vana dan a kong ngen maw? Tua ahih ciangin thu um mi, thu zui mi, nungta mi i hih manin i upte, hoih i sakte i zuih pahna in nang le kei i nuntakna a hing ahihna pen mukhia ding mate, telkhia ding, sikkhia ding hi hang ci tua ngen nuam ing. I upna leitungah om kai takteh, vantung om kenteh, vantung en to lo in zong a puang bekbek hi a ci khawng i om khak leh hong tung takpi ding, tawntung zuan ding nang le kei hi a, muanna tak tawh tua khephung i tun thei nading, Pasian khephung, Pasian zipipa hong pai ni takteh dawn ding, amah tawh kiholim ding, ama khephungah ciah ngiat dingin ah, a baihsa a ready sa in ah omin, i nuntakna khat vei mi kisitsak lehang, mi in bel i hoihna khat zong mu ngei lo ding. Ahi zong Pasian i kisitsak nak leh i hoihna bek hong laksak ding a man, i siatna khempeuh hong kimuhmawh bawlin, tua ahih manin nang le kei hih munah ama khephung, amah tawh kiho ding, ama kammal ngai dinga pai thei bek hi ve. I hoih lohna hong sik hileh hih mun tung het lo ding hang a, ahi zong i hoihna, thungen nai lo zong tuni kha om mai kha phial ding, Lai Siangtho sim nai lo zong om ding. Ngaihsun leu cin, tuate nang sim lo nai ciang tuni tua ci phot o, ahih kei leh tua ci o hong ci mawk leh hi thei lo ding ahi ve. Nang tua hong ci het lo in, ka ta, ka kammalte va ngai o, ka ka biakbuk mah vai o hong ci tangtang Pasian ahih manin i hoihna hangah hong tawisang hiat loin hong it luat a tapa tawh hong tatkhiat mite ahih manin i hoihna khempeuh bek hong simsakin i siatna khempeuh hong kimuhmawh bawl tawntung i biakpa Pasian ahihna tuni-in tel a thei a nuntakpih ngiat dingin a Topan a ta mimal kim khat ciat thupha pia ngiat ta hen. Hong dam ei, worship teng kah to lamte music te la. I vekin a dingto ni mate. Kisit pha ni i nuntakna. Ni a tumkuan a san tiuteu dinmunah ding i hih manin tawltak liangin hih mun pan kong ngen uh hangin no lampang panin lunggulhna taktak ahih kei leh kikhelnopna lungtang taktak tawh na san tuan kei vua leh hong khel ding Kha Siangtho ahih manin aman hong a na khel lo ding a, kong kihong inn bekah lutin a kihon lo inn ah pen lut het lo ahih lam pen mangngilh lo in i nuntakna lungngai phapha in Pasian khe pum mah ciah kik tangtang ni cih tuni-in kihanthawn nuam hang e.